Jangan bandel di sekolah ya. Baik-baik di sekolah. Belajar sungguh-sungguh ya. No awai fefu nogu? Na no awai, tola mangawuli. No, Bu. Eh, bocah. Beli roko, ah. Semalam. Beli roko ya, aku. Alio khö wa. Ah, ada nono da. Ah. Oi. Hana mana tu? Ngok khömö. Oi. Beli roko. Hana mana dia? Ada malam di sekolah. Oi. Hana mana? Ora ole ya. Oi. Hana mana dia? Asal apa dia? Ana la'ö ra ndra'ono ba. Ana ko'e lagi. Oloi. Hana. Alai dan naik kau ni punya kacau. Hana tahu. Bali-bali da'ö le. Do mangal do. Mana ba sida. Na dödöra atö falukha, falukha. Aina nu tafurani da. Oh. Larang jadi. Joagu ngalö aku terakhir. Oke, nasi mada cucu. Hewisa. Mantap. Jenderal, mado bela diri. Tenga fa momaha-maha manö beliau. Ufomaha dödö ba so musumö. So. Hana musumö? Raka Roka. Raka Popo. Lau, aloi. Coba na, contohnya Siva, coba na balik. Ha. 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 Seju. Ha. Si manö cara latihan? Ba bi'au ndra'o. Ah, me na tola contohnya keluar ke jurus sudah. Nah, contohnya laga dua. Jelas? Jelas. Oke. Leo, Koko. Tak ada. Labos. Ada. Anggota, mangawuli! Oke.